Lunkan angbong Molesgaon LP School kacharli avarmon kejang. Bhoksong along chek achili keme rong asor aphan keron. APHLC Samson Teron lapen ari sangho atum tongsekot pen pherangke amei kepha. Kadokave kachinghon KAT News kelang arat don aphan tame pini abirta along pen kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta arju-ik tha. Molesgaon LP School athanbang kehoi Joymoti Ingtipi kapatirpi pen laso a-school along kacharli osomar do-o ajok Karbi Anglong along kedo akaprek LP School pen prekvi asonsi theklo. Lunkan angbong lo kethan ajok Molesgaon LP School along kacharli avarmon ta prekvi lapen romeme. Bokolia rongsopi pen Molesgaon LP School an kehelo kilometer 12 anbak doji. Laso a-school 1962 mate 1962 aningkansi kangpupon. Assamese medium LP School. Assamese medium LP School along kacharli osomar dure tanglo pu ningrijo apor ahut Molesgaon LP School along osomar minta jokprotlo. 1990 aningkan Joymoti Ingtipi alangli laso a-school thanbang arpu dengdet aphi lunkan angbong osomar aphan lo thansi osomar aphan aning parong. Alangli sopi Jyotika Kropi lapen Harsi Tati atum osomar aphan lun parju pen Molesgaon LP School along kacharli avarmon sangponlo. Osomar school kedun chehung rintilo. Laso school along osomar bang 180 an do. Thanbang kehoi Joymoti Ingtipi atum Molesgaon LP School aphan lo kethan kachepaduk aputhak osomar apei apo atum thanbang kehoi aphan choro rinti. নমস্কাৰ, মোৰ নাম জয়মতী ইংতিপী। মই মলেশগাঁও প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ৰ শিক্ষয়িত্ৰী। মই মলেশগাঁৱৰ পৰা মোৰ ঘৰৰ দূৰত্ব 6 কিলোমিটাৰ। বোকা মানে ৰাস্তাও সঠিক ভাল নহয়, তথাপিও মই মোৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ যি কৰ্তব্যৰ দ্বাৰা মই 8:30 বজাত মই স্কুলত উপস্থিত হওঁ। 8:45ত বেল মাৰি প্ৰাৰ্থনা কৰোঁ। প্ৰাৰ্থনা কৰাৰ পাছত আমাৰ পৰ্টেলত ষ্টুডেণ্টৰ ফটোবিলাক আপলোড কৰোঁ। আপলোড কৰাৰ পাছত আৰু ক্লাছ হেৰি কৰোঁ। তেতিয়া এইবাৰ মোৰ ষ্টুডেণ্ট 108জন। 108জনৰ ভিতৰত মই বাকীখিনি ড্ৰপ বক্সত ভৰাই দিয়াৰ পাছত 90 ষ্টুডেণ্ট এইবাৰ গুণোৎসৱ OMR sheet আহিব। এই 90 ষ্টুডেণ্টৰ পৰাহে আমি গুণোৎসৱ পৰীক্ষাটো ল'ম। স্কুলত ষ্টুডেণ্ট প্ৰায় স্কুলত আমাৰ ৰজাপথাৰত নাই, ক'ৰবাত চাৰিজন, ক'ৰবাত 15জন, ক'ৰবাত 25জন তেনেকৈহে আছে। কিন্তু মোৰ স্কুলত মই ঘৰে ঘৰে গাৰ্জেনহঁতক কৈ ল'ৰা ছোৱালীক মই স্কুটিৰে উঠাই আনি ক্লাছ এটেণ্ড আৰু ইহঁতক জনাওঁ যে আপোনালোকৰ ল'ৰা ছোৱালী যদি স্কুলত নাহে ভৱিষ্যত কাৰণে একো নহ'ব। সেইকাৰণে আপোনালোকে প্ৰত্যেক দিনাখন স্কুলত আহিবলৈ দিব লাগিব আৰু দুপৰীয়া আহাৰটো তাতেই খোৱা হ'ব। সেই বুলি মই কৈ গাৰ্জেনহঁতক কৈ তেতিয়া মই ল'ৰা ছোৱালীবিলাক লৈ আনো। আৰু প্ৰত্যেক শনিবাৰে মই নাচ গান মোৰ ছোৱালীজনীক আনি পেলাই মই শিকাওঁ। 2 ঘণ্টা হ'লেও মই ল'ৰা ছোৱালীক এই প্ৰতিযোগী হিচাপেও মই ইয়াত কৰোঁ। সিহঁতক তাৰপিছত কিবা এটা প্ৰাইজবিলাক দিওঁ, সেইটোৱে কৰোঁ আৰু। চাব আৰু ময়ো ইয়াতে আহোঁ। সহযোগিতা আগবঢ়াই আছে। অ, মই কোন শ্ৰেণীত পঢ়ে আপোনাৰ সন্তানে? মোৰ ল'ৰাটো এতিয়া 5ত পঢ়ি আছে। হয়। এতিয়া মই 5ত পঢ়ি আছে আৰু আমাৰ যি হেড মাষ্টৰনী আছে যে তেখেতেও ভাল। এতিয়া মই যিটো মই ইয়াত গাঁৱৰ আমাৰ স্কুল, মই যেতিয়াৰ পৰা আহি আছোঁ তেতিয়াৰ পৰা মই চাই আছোঁ যে আমাৰ স্কুলত পাঠদান কেনেকে দি আছে, না আছে, আৰু আমাৰ শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীয়ে সময়মতে আহে। আমাৰ গাঁওখনৰ স্কুল ভাল থাকক আৰু আমাৰ স্কুলখন গাঁৱৰ পৰা উঠি নাযাওক বুলি আমাৰ সকলো গাৰ্জেনবিলাকে সহায় সহযোগ দিয়ে, মাতৃ গোটবিলাকো আকৌ ইফালে গাৰ্জেনবিলাক মিটিঙত দিলে মিটিঙত উপস্থিত হয়। সকলো এতিয়া সকলো স্কুলৰ পৰা আমাৰ এই মলেজ গাঁও স্কুলত বৰ্তমান বহুত ষ্টুডেণ্ট আছে। সেইকাৰণে আমাৰ গাঁৱৰ স্কুল উঠি নাযাওক বুলি আমি সকলোৱে সহায় সহযোগ কৰোঁ আৰু আমাৰ স্কুল, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীক এইখন স্কুলতে, আমাৰ অসমীয়া স্কুলতে দি আছোঁ। West Karbi Anglong keparlo Duar Amla constituency angkang Bhoksong along rong asor aphan chek akhei keme achili ronpon pusi Vothatlangso pen nelitum apherangke pen KAT News along birta nangpale. Chek ke-e ale dobom langdamsi West Karbi Anglong keparlo Bhoksong along akhei keme achek achili rong asor atum aphan ronponsi kerap pajirpo. Duar Amla constituency MAC mate EM Prabhat Chandra Taro lapen ari sangho atumsi rong 10,000 chek achili keme ronpo. Chek achili keron amei along Kor Saikam Assistant Director Melina Terangpi, Saiphi Marcy Rongpipi, Assam State Bamboo Mission asajat alom atum chetongdun. Karbi Anglong Autonomous কাউন্সিলৰ industry and commerce ডিপাৰ্টমেণ্টৰ উদ্যোগত আৰু আছাম state bamboo মিছনৰ সহযোগত তেখেতসকলে আমাক যিটো বাঁহৰ পুলি, উন্নত মানৰ বৈজ্ঞানিকসকলে যিটো বাঁহৰ পুলি, উন্নত মানদণ্ডৰ এটা বাঁহৰ পুলি তেওঁলোকে আৱিষ্কাৰ কৰিছে টিচু কালচাৰ মাধ্যমেৰে। আৰু সেই পুলি এতিয়া আমি কাৰ্বি আংলং, পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত আজি 10,000 পুলি আমি বিতৰণ কৰিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ। আৰু এটা খুব ভাল খবৰ আছে, আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাত Asian development bank আৰু national bamboo mission তেওঁলোকৰ যুটীয়াভাৱে আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত bamboo mission park, bamboo park এটা ইয়াত মানে বহাব আৰু ইয়াৰ কাৰণে আমি মাটি ইতিমধ্যে আমি প্ৰস্তুত কৰিছোঁ। তেখেতসকলক আমি মাটি ইয়াৰ পৰা আমি দিয়াৰ কথা আমি ভাবিছোঁ। এই বেম্বু পাৰ্কটো যদি ইয়াত হ'ব, তেতিয়া ইয়াত যিমানখিনি ট্ৰেডিশ্যনেলি মানুহবিলাকে বহুত আদিৰ পৰা বাঁহ খেতি কৰি আহিছে, ইয়াত উচিত মূল্যটো তেওঁলোকে পোৱা নাই আৰু মূল্য ক'ত পায় সেইটোও নাজানে। বিভিন্ন ৰাষ্ট্ৰত বাঁহৰ যিটো মূল্য বা ইয়াৰ মূল্যাংকন কৰাটো যিটো পদ্ধতি, যিটো ট্ৰিটমেণ্ট কৰা হয়, এইটো মেডিকেটেড কৰা হয়, এই ট্ৰিটমেণ্টৰ বিষয়ে আমাৰ বিশেষকৈ অসমত খুব কম, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো নাই। অসমত বিভিন্ন জেগাত সৰু সৰু উদ্যোগ তেনেকৈ হৈ উঠিছে, কিন্তু যথেষ্ট নহয় বুলি আমি গম পাওঁ। আৰু ইয়াত যদি আমি প্ৰচেছিং কৰি বা মেডিকেটেড কৰি সেই বাঁহটো 500, 1000ও পাব পাৰে। আহি থকা সময়ত ৰিকুৱাৰমেণ্টবিলাক বেলেগ বেলেগ আহিব, বেলেগ বেলেগ প্ৰজাতিৰ বা বেলেগ বেলেগ দাম হ'ব। কাৰ্বি আংলং আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত বাঁহৰ উৎপাদন অসমৰ ভিতৰতো সৰ্বাধিক। কিন্তু অতি দুখৰ বিষয় যে আমি বাঁহৰ পৰা যোনটো বাঁহ ভিত্তিক যোনটো অৰ্থনীতি, তাৰে মূলতে আছে আমাৰ দক্ষিণ ভাৰতৰ দেশসমূহ আৰু যদি বিশ্বত ক'বলৈ যায়, চাইনা, ভিয়েটনাম এনেধৰণৰ দেশসমূহ। আমি অসমত আমাৰ বাঁহবোৰ আমি এখন আনষ্ট্ৰাকচাৰ্ড অৰ্থনীতি হিচাপে বা নন ফৰ্মেল অৰ্থনীতি যোনটো কয়, তাতে আমি উপনীত হৈছোঁ। বাঁহ সকলোত চালে আপুনি বাঁহ দেখা পাব, কিন্তু বাঁহৰ সঠিক ব্যৱহাৰ বা আমাৰ হলিষ্টিক ব্যৱহাৰ যোনটো, সৰ্বাধিক ব্যৱহাৰ যোনটো কৰিব লাগে, সেইটো কৰিব পৰা নাই। কাৰ্বি আংলঙত অলপমান আমি মনোযোগ দিব লাগে, কাৰণ আমাৰ যিবিলাক ইয়াতে আমাৰ প্ৰাকৃতিকভাৱে যিবিলাক বাঁহ আছিল, তেওঁলোকে ভাল ধৰণে বা আমাৰ সঠিকভাৱে তেওঁলোকক হাৰ্ভেষ্টিং নোহোৱাৰ কাৰণে সেই বাঁহৰ মানে প্লেণ্টেশ্যনবোৰ নষ্ট হৈছে। এতিয়া আমি পুনৰ বাঁহ লগাব লাগে আৰু ছাষ্টেইনেবল হাৰ্ভেষ্টিং বুলি যোনটো কয়, বৈজ্ঞানিক পদ্ধতিৰে হাৰ্ভেষ্টিং কৰিব লাগে আৰু যিবিলাক প্ৰজাতি লগাব লাগে, উন্নতিবিধৰ প্ৰজাতি লগাব লাগে। এইবাৰ অলপমান সৰ্বাধিকভাৱে আমি মানে কাৰ্বি আংলঙত আৰম্ভ কৰিবলৈ লৈছোঁ, বিশেষকৈ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত। তাৰ কাৰণে 10,000 পুলি আমাৰ দুখন KVKত আমাৰ সেই নাৰ্চাৰীবোৰ আছে, আমাৰ এটা শিৱসাগৰ আৰু আমাৰ তেজপুৰ, তাৰ পৰা আমি আজি আনি পেলাই বিতৰণ কৰা হ'ল আৰু ৰাজহুৱাভাৱে, আনুষ্ঠানিকভাৱেও আমি ইয়াতে ৰোপণ কৰা হ'ল। ইয়াতে ৰোপণ কৰাৰ সময়ত কিছুমান, আমি তাকে আমাৰ কৃষকসকলক ক'ব বিচাৰিছোঁ, তেওঁলোকে যিবিলাক মানে নিয়ম নীতি আছে, সেইবিলাক আমি আমাৰ অসম কৃষি বিশ্ববিদ্যালয়ৰ পৰা আমাক দিছে, সেইবিলাক যেন আমাৰ পালন কৰে। বাঁহযোগে আপোনাৰ নিৰ্মাণ, তাৰ কাৰণে আমাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ, কিন্তু আমি দেখিছোঁ বাঁহৰ পৰা নিৰ্মাণ কৰা বস্তুবিলাক অতি দুৰ্বল হয়। কিন্তু যদি আপুনি যদি তাতে ট্ৰিটমেণ্ট কৰা বাঁহ হয়, ট্ৰিটমেণ্ট কৰা বাঁহ হ'লে তো 25 বছৰ ধৰি ভাল ধৰণে থাকিব পাৰে। আৰু যদি ভলুকা বাঁহ যদি ৰাইট স্পিচিছৰ, ৰাইট পুৰত বাঁহ যদি লোৱা হয়, ট্ৰিটমেণ্ট কৰা হয়, তেনেহ'লে ভাল ধৰণৰ তাৰে পৰা নিৰ্মাণ সঁজুলি হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰা যাব। Pini niphai 10 arni All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC Bokajan LA in-charge Samson Teron lapen ari sangho atum pen pherangke amei kepha. Mei kepha pon nangkok atheke APHLC Organizing Secretary Kursing Timung aphan ahem along pen KSA Lumding Road atum kenep kangnangpo. APHLC Bokajan LA atum pen ning kangsamse chepaklangpo. Lapuson kenep kangnangpon asai keklem ke KSA a-ot damdedetlo puta pherangke amei along pen ningjepon. Lasi prapjin pen law aron ateng pen ingsaiponpo puta pachinipo. Bokajan pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Laso aphuthak abangke nelitum abangke pu nangkokpo, kopi apot pulo tangte, non ilitum chini social media along ke itum lam chepangjar pikpik. Even itum J I Kathar aphan anta akeheno alam pu pikpik sitame pini arni si nelitum APHLC a-leaders atum si jakong kurham pen nelitum majok aphanta pupe kengkheng ke. Nanglitum anta chini. Lasi nelitum kipudun kangtung abang ke lahenlo. Student along jongsi sai klembomlang pulo tangte student a-ot si itum do nangji. Athema ilitum student pulo tangte ilitum mesen a-ot adur pensi non ove kimi atum anta than pon nangji, mum pon nangji, lana pon nangji. Lasi non ilitum kachini ateng pulo tangte ladak kaprek kaprek atum ta, KSA atum ta involve do pu sitame jasemet amen keklang dong ke Thomson Rongpi. Lahenlo. Lasi lason alang isi law pen langdamlo pulo tangte alangli criminal act si cheplangdetlo. Anil te ilitum aron re pensi de akeheno lapuson jakong kurham si damdetlo. Apotsi nelitum FIR ta pi-etlo dak ta. Lasi law ateng pensi non abangke ingsai nangkokpo. KSA puchot kalilo. Komatne akeheno abangphu jongsi lason kevangjilang dokok pulo tangte law ateng pensi lake ingsai nangkokpo. Lasi alangphan non ahem pensi pondetlo ponte kidnapping, criminal conspiracy, lapen isi abangke threatening, lake criminal intimidation pulo, lapen isi abangke attempt to murder. Phli a-section pen abangke alangtum aphan pabon nangkok nelitum abangke. Lasi KSA chot kalilo, ilitum kaprek kaprek innocent citizen atum aphan anta me lason kevangjilang ahut kether kehap dokok pulo tangte law atengsi itum keklem nangkokpo. Lasi non itum abangke latum keklem apot ilitum abangke isi pen ke pu nangkokpo ba condemn nangkokpo. Jate jen kevangjilang arni abangke lason criminal activities abangke avedet nangpo. Hamphang along abangke. Lahenlo lapen law ateng ke nelitum klem nangkokpo. Laso ateng abangke athema itum aron dokoklo pusi. Ebang chepapho ke lake itum aron kalidet mati di. Majok aphan seta itum abangke lason abangke klemkledet nangji. Lasi itum sitame nelitum abangke pini arni anta kachethengdunpo ave ke di nanglitum anta theklong ke. Ingsamjin pensi nelitum chethekdunpo di. Ei komarli Karbi hijan po itum chetheng nangne. Ko abang seta sitame nelitum kipudun. Lasi non abangke alangtum aphanta nelitum kipulo KSA lo charli asong aphan tame. Alangtum just especially Thomson aro atum aphan abang. Alangli inut leaders pulo tangte, leaders asonsi do pulo tangte, rat tame alanglitum aphansi ning chethek pon pula. Laso atengsi dambom pulo tangte, tanong te alangliphan abangke non abangke Karbi lo charli asong pen ta arpu pen ta kepasun pen. Pima alangli pen ajoksi hala aphi kedun atum, kemesen atum ta non ke anong juno dak. Ke klardak alam lo lama ke. Athe kopi apotlo pulo tangte Sainik School, de, Sainik School pulo tangte lake bangphutin ta chinilo, lake central pen lo, de, central atum pensi dak nang handle po. Lapen ongdung atum ke itum Karbi atum kachinine lone, mate chenam nam lone. Laso school pen kopilo, kebi pen nang kanahokji pusi penang atum chethan. Sitame itum langdam nang. Non Karbi Anglong a context, LP school alangtum a constituency tin ta pridam tame. Nilip pen Bokajan subdivision aphansi neli ningje damlo. Nilip pen angche Duarbagori, Nilip pen dak Borjan an nanghumrilo. LP school alangtum thekdam longji, aing hap ave. Bidom ruiji hadak, de chainong ludampo, lapusonsi itekang hetji. Lasi ladak itum kedotang ahormu ningkonsi che upgrade thekthele, itum Sainik School van pen ko-an lo itum upgrade unpo. De, number one. Number two abangke, Karbi atum inglong aso atum employee ko-an lo, bang ko-an lo chokamar hadak itum kelong. Athe bang central apotsi bang ka Bihar, UP, Orissa, konane pensi bang refugee dak itum Karbi atum long hindi. Anke number three abangke kopilo, longle achiri achiri de. Longle achiri achiri ahapre hapre si non itum piponpo. Pulo tangte ilitum Hemprek longle aphrang aphrangsi school aphan ajoksi itum asuri achiri, apharo achiri pekdet pulo tangte ilitum Karbi Anglong mate itum Hemprek longlelang, non kevangjilang ahut ilitum konatlo kechoklo, ilitum asomar atum. De, lasi akanhok kepik. Non neli kipu nangji pu abangke lahenlo, a difference itum kachini nangji abangke, longle a-value abang jasemet itum chini nangji. Number one. Athema chiri suri si konon, chiri suri kep konon tame chiri si alongle a-value along itum ko-an itum pavang thekpo a-value, labang itum chininedet. Laso apotsi nelitum ka-appeal abangke council along primary level up to higher secondary level an do. Ladak abang upgrade thulote itum LP school abang ME pinchonglote ladak amat job opportunity horeng tame dak anghoi tame itum create ponlongpo. Phre niphai 9 arni Lumbajong constituency keparlo Mijung Langkai Langso KSA sub branch ingdeng hini amahang kethek arni mesen pen katalon pon abirta nangle. Lumbajong constituency keparlo Mijung Langkaijan ahavar Langkai Langso KSA sub branch ingdeng hini amahang kethek arni adap porphai 8 ra achitim apor malom pen song alama Langkai Langso ameipu Kolomsing Bey ahin pen ingthurpon. Sonsi kachikimo asai kongchunbang Dilip Kramsa lapen rat saiklembang Longsing Teron cherapdunsi pangchengthu. Aphi thu porphai 11 apor malom saihem kimi ta Borlangpher head branch ameipu Sanjeev Phangcho lapen Langkai Langso sub branch ameipu Kolomsing Bey atum chelangsi ingpupon. Lapen rat ameipi Kolomsing Bey kacharipon amei along alohi sarpo aman pen abarim KSA ameipu Thangsing Timung, manpeng alohi aman pen Sanjeev Phangcho, meipu Borlangpher KSA aro, Mongol Sing Terang kongchunbang Borlangpher KSA aro, Ratur Teron rat saiklembang rong asar Gulap Chandra Bey, Tinison Tisso, Sunil Kramsa, KCS unit, Arjun Rongpi, Sanjay Bey, rat saiklembang Sing Bey, anparta sonse self help group pen danglok pinnang an arat atum chetongdunsi ardi pidun. Anparta Borlangpher KSA head branch ahin pen prapjin pen Durga Puja Zonal Karbi Youth Festival aphrang saihem kimi aphan table, chair piponpo pusi lamchak pitekang pusi Langkai Langso KSA sub branch dunmeipu Dorsing Bey pachinipo. President neli aphan nangpulo, lasi neli aphan bichar apor nangpo pusi neli chorolo, lasi labangso saihem along non aphrangsi ilitum table isi neli kenangsot dolang, lapen ke kangni chair isi nelitum kenangsot dolang. Lasi kaprek kaprek dolang, sami non kenangsot non pini penap ba, laso dak non emergency kenangsot abangke la, topong phong aphan table isi neli nang lapen la son plastic chair nang, lasi labang nelitum Borlangpher head branch ahin pen puja aphrang aphi nelitum nangpalepo abangke. Lasi alam neli lam nelitum kotaro. KSA long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sina. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Samson Killing alangli arta ningkan 74 plengdet aphi ta Shillong Mongmensong along taekwondo a-coach klempon bomlang. Lapen alangli non puan ta district lapen state along sitame chepatedun bomlang. Lapen nong-e sitame pinnang an chepalongdun. Sonsi non kevangji Matijong achiklo niphai 27 pen niphai 29 arni an Kolkata a city in the city of Joy, Sri Vishuddhanand Saraswati Vidyalaya, MG Road Metro Station, Kolkata along Open National Taekwondo Championship 2023 kepado ponji along ta Taekwondo Black Belt Samson Killing kachepate dunji aphan chesik chedang pon. Alangli bangso Taekwondo Cup along Shillong pensi chepate dun ikpo. Samson Killing alangli inut arta ningkan 74 plengdet aphi ta Taekwondo a coach keklem pon bomlang pu angthek lake kedamtang Chiti achiklo niphai 13 arni Shillong along Karbi Hemtun kangpu ahut setame Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen pinnang an manpeng kedo abangphu abangphi atum athengno Taekwondo demonstration kepaklang dun avarsai chepalong dun. Samson Killing alangli mahang kethekvek arong lake Dongmukak Vophong Tokbi arong henlo. Alangli arta ningkan 25 ahut pensi Shillong an pali dam. Haladak Taekwondo charli dun bomlo. Lapen alangli Taekwondo Black Belt chepalongsi non an abangke alangli Taekwondo a coach nangmanlo. Samson Killing alangli Taekwondo pen kelong ale chechinisi alangli thekchot kechokche. Nemethang arong ahavar along kedo atum ta Taekwondo pathek nangji pu matha ponsi alangli mahang kethekvek arong Dongmukak Vophong Tokbi arong along ta non ove kimi atum aphan Taekwondo kecharli avarsai kipi ponji aphan pura methang jongjong pen Taekwondo school ingpu pon. Lapen alangli methang Taekwondo pen kelong akhei adat pen amethang arong along domkol mate hand water pump, tovar lapen kardom ahem heihui sitame pinnang an klempi ponlo. Left leg, left leg. Two, three, six. Start to fight. Tangte pini abirta abangke kangton-iklo.